Күндү көрөөччүлэрбит, Аркадий Новиков сүгүрүйээччилэрэ, Хубу буолаары турар ыам ыйын 31 күнүгэр киэһэ алтаҥар чаастан Кулаковскай аатынан Доҕордоһуу дьиэтигэр буолар акция-концертка биһиги Чөөчөөн көрө театр сүрүн артыыстара Аян Стручков, Афанасий Андреев, Мария Терентьева, урукку артыыстара Любовь Шишигина, Дарья Петрова, Захарова, Билиҥҥи артыыстарбыт Улмас Федоров, Изабелла Слепцова, киинэҕэ артыыһа Валерий Лобанов, эстраданы саҕаласпыт Валентина Чиркова буоламмыт үксэ Аркадий Новиков сценкаларын оонньуохпут. Тематыгар түбэһиннэрэн Виталий Очиров, Давид Трофимов, Николай Васильев Айтамыл ыллыахтара. Кэлэн көрүҥ, көрөн үөрүҥ, үйэлээххэ кыттыһыҥ! Кэнсиэри ыытыаҕа Аркадийы үйэтитиһээччи Александр.